The DC mwana woopsa kwambiri. TA Mabuka, PO Box 36, Thyolo Mulanje, Southern Africa. The DC President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, ndikakupaseni moni anthu nonse amene mmakonda the DC, amene ngati simumva DC mmakhala odandaula kwambiri. Ndimakondwera kwambiri ndi chikondi chanu chimene mmakhala nacho pondipasa ine support kuti ntchito imene tinayiyamba kutumikira Malawi mu dziko la democracy ipitirire. Komanso ndikakupaseni moni inu nonse amene ndi adani anga, amene simmapumanani bwino, amene mmafunisisa mutalandira foni kapena mutamva uthenga kuti chi DC chamwalira. Ndikakupaseni moni, ndikakuwuzeninso kuti ine ndilipo ndipo ndizapitirira kuwalankhulira Malawi. Chimene chimakupweteka nicho siku lino chizaphulikira momo mumtima mwanumo, koma ndilipo ndipo ndimakufunirani zabwino kuti mukhale moyo wautali, kuti muzipitirizabe kundida komanso muzipitiriza kumva the DC, chifukwa ngati mmandida ndiye kuti DC yo mmamumva. Ine ndilipo, ndizayima pa chilungamo, ndipo khala wina zimpweteke zisampweteke, koma ine ndilipo ndipo ine sinimagawa maswiti, ndizapitirira kuyima pa chilungamo. Kaya wina azikwiya kaya asamakwiye, koma the DC alipo. Muziko limene mpaka lero anthu ambiri amene anagwira ntchito ku MEC akuvutikabe, maziphunzitsi, apolisi, ame, komanso anthu ambe amene anagwira ntchito za uklaliki, komanso ena kukhala ma PO, presiding officers, mpaka lero anthu akuzunzika kosalandira ndalama zawo. A MEC-wo kuwafunsa kungowakalipira. Anthu amene anapangidwa hired magalimoto awo mpaka lero ndalama sakupasidwa. Kumazifunsa kumanena kuti koma chisankho chimenechi chidalidi ndi bajeti? Ungoziwa kuti imeneyo ndi sabotage, akufuna anamizire boma la nyuwaniro kuti silikuchitapo kanthu. Muziko limene a NEEF, ngakhale boma linayimisa kuti NEEF ma operations ake ayime kaye, a NEEF adakapitirizabe kuzunza Malawi mpaka lero. Anthu ena akupita ndithu mmene momo kumakalandira ndalama osawapasa anthu malisiti komanso kuwasinthira ma akaunti, chifukwa paja musayiwalire kunena kuti NEEF inali ndi policy kapena ili ndi policy imene anthu amayenera kuti akatenga ngongole azikasiya ku banki. Lero a NEEF yomwewo akumayendanso m'mizimu ndikumawuza anthu kunena kuti ndalama zija musakasiye ku akaunti iyi koma mukasiye iyi. Izi zikungosonyeza kuti iyi ndi sabotage, anthu akuba, ndipo pakufunika machawi kunena kuti inuyo aboma, boma la nyuwani, musakhale ngati a Yesu. Ngakhale Yesu amene amakwiya, mupange machawi, musasunge anthu amene ali amtundu wina kapena anthu amene ali andale m'ma institutions osiyanasiyana, chifukwa m'ma institutions osiyanasiyana muli anthu ena amene ngati mupitirize kuwasungamo mudziwe kuti akupangani sabotage kwambiri. Choncho mukuyenera musamale kwambiri inuyo a DPP kunena kuti si onse amene akugwira ntchito m'ma institutions osiyanasiyana ali anu, ena wakupanga sabotage. Izi mukuyenera muziziwe. Lero nkhani zanga zazikuluzikulu tiyamba ndi nkhani ya alimi amene akudera nkhawa tsopano poona kuti tsopano mwezi uno ndi wa Okotobala, nthawi ina iliyonse mvula ikhonza kubwera. Koma palibepo any sign yonena kuti anthu akumuzi kapena alimi apeza fetereza osika mtengo. Iyi inali nkhani yokuti inu aboma mupange machawi, ndipo olo a president akanasankha mwina nduna ya za ulimi msangamsanga kuti ionesese kuti nkhani zimenezi za fetereza zili pa ground, chifukwa tumusayiwalire kunena kuti chaka chathachi anthutu amalandira fetereza oberekesa, koma chiujeni chimangacho chitakula kale, chitayamba kale kubereka. Ndiponso to amalandira thumba limodzi. Ndalama zina zawo zimene anagula fetereza zidakalibe kuboma kongo. Nde nkumafunsa kuti popeza anthu analandira thumba limodzi la fetereza okulisa, tingoti chocho, koma chimangacho chitakula kale, kodi nanga uje thumba lawo linalija alandira liti? Ziyenda bwanji popeza anthuwo anapereka kale ndalama zawo? Choncho pakufunikira kunena kuti inu aboma mupange machawi, muonesese kunena kuti kodi nkhani ya fetereza iyenda bwanji, chifukwa kuno ku Malawi nthaka idawonongeka ndipo anthu ambiri amadalira fetereza. Popanda fetereza anthu akumuzi sangatani? Sangakolole bwinobwino. Komanso mwina muchite clarify, chifukwa m'mamizimu tidamva kunena kuti fetereza anthu osauka azigula 15,000, koma anthu aku agriculture kuti akamayenda m'mizimu akuwauza anthu kuti muzigula 90, pomwe 90 anali fetereza wa anthu olemera, koma ife tidamva kunena kuti ndi 15,000, koma alangizi m'mizimu akamayenda akuwauza anthu kuti muzigula 90. Iyi inangofunikanso inu aboma muchite clarify, mwauze anthu kuti kodi mtengo wa fetereza weniweni ndi uti, komanso makamaka kupanga machawi posankha nduna za boma, chifukwa ndiye nthawi ikunka nayipita, nthawi ikunka nayipita. Pakufunikira kuti anthu adziwe za msogolo la fetereza muno m'Malawi, chifukwa nyengoyi sili mbali yathu. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi kuzunzika kwa mapeshenti amene akuzunzika muzipatalamo, makamaka zipatala zazikuluzikulu komanso zazing'ono-zing'ono. Madokotala ambiri ali ni mwano koopsa mwano. Munthu sunasirize kuti ulongosole matenda ako, amakhala atakulembera kale ndikukuponyera, makamaka zimene zikuchitika ku Kamuzu Central komanso ku Queens, kumene atikhala chifukwa cha matenda a mpox akumamuuza munthu kuti ayime 5 meters away, ati ndikumamfunsa kuti ukudwala chani. Tsopano munthuyo alongosola bwanji dokotala ali patali? Komanso kuphatikiza pamenepo, amuna munthu uli ndi matenda ako achinsinsi, umayenera kuti uzikamuuza dokotala uja pafupi naye, koma zayambika panopa ndi zoopsa kwambiri. Amapeshenti akumasiyidwa kutali atazilongosola poopa mpox, komanso usanasirize akulembera kale. Andi muzipatala muzikuoneka kuti mankhwalaso mulibe. Ichi chinu aboma la nyuwani mukuyenera mudziwe. Ndi chifukwa chakenso kumeneko kukufunikiranso kumusankha Minister of Health msangamsanga, chifukwa anthu akufa, anthu akugona panja ngati mene kulili ngati ku Queens. Komanso wiki yathayi anangobwera a matron mu wodi ina kungosintha mankhwala anthu within one hour, ndiye kunapululuka anthu, anthu kumangofa within one hour atangoyika ma drip kuayikira ma patient opambana mwina anthu 20, kumangomwalira, kumangomwalira atabwera a matron amenewo. Zikumvetsa chisoni kwambiri. Muzipatalamo madokotala ambiri ali ni mwano komanso sakufuna kuthandiza anthu. Iyi mukuyenera muyionere pataliso inuyo aboma, kunena kuti zinazi zikuchitika chifukwa cha sabotage. Musasunge anthu amene mukudziwa kuti amene wawa sakugwira ntchito yawo moyenerera, chifukwa mapeto ake zimene zizi zikupezani inuyo, muoneka ngati inuyo ndi mukulephera muzina ndi zina, koma ayi, ali anthu amene wawa manjanjawidi amene sakufuna kuti agwire ntchito bwinobwino, sakufuna kuti atumikire Amalawi. Izizi mukuyenera muziyang'ane bwino kwambiri, chifukwa ngati simuziyang'ana bwino zimenezi zikupangisani mavuto kwambiri, chifukwa si anthu onse amene akukondwera ndi boma ili. Ena paja anatulukamo mbomamo ndipo sakumvesa pakana lero kuti ine ndinatuluka bwanji. Akakhala kumaoneka ngati pena ni maloto. Kuti awa si maloto awa, koma ayi, anatuluka ndithu oti ena pakana akwirira ndalama, amanga nyumba zawo sangasanga ndi pasipo ndikuyikapo ndalama, kukwirira ndalama. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani ya ku MRA. MRA ndofunika kumene kuso aboma muloweko, chifukwa MRA ikuzunzanso ayo amatchedwa kuti anthu a bizinesi. Ayamba mchitidwe tsopano umafuna kuchita harass anthu a bizinesi, ndi cholinga kuti anthu business community ipse mtima ndi boma limene lili. Mukuyenera kuti ku MRA kukuyende search lalikulu kwambiri, komanso musuzumireko ndi diso lalikulu, chifukwa ma officials a MRA ena mwa iwo akumapangana ndi anthu osusa ndi cholinga kuti azipanga frustrate ma program aboma by imposing misonkho, unnecessary misonkho kwa Amalawi amene ambiriwo ndi a business, ndi cholinga kuti azipsa mtima nanu. So ku MRA kumuyang'aneko koopsa, just like imenenso mungayang'anire muma city councils ambiri ngati ku Mzuzu, kumene kuku anthu akumayenda, ma officials akumayenda ngakhale m'mizi, akumayenda m'matownship, kumpeza munthu ali ndi machini yacheterala basi, akusoka pakhonde, ati azilipira 55,000. Kumpeza munthu ali ndi kaokala kache amzuzu council amenewo, city council, kumpeza munthu ali ndi kaokala kake, kumamuuza kuti iwe uzilipira 50,000. Kuwe ifufuza nkhani, ikuoneka kuti so ndalama zimene akutolera m'malocation osiyanasiyana akungogawana okhaokha ma officials aku Blantyre City Council, Mzuzu City Council, Lilongwe City Council, kuzomba. Kuli zachinyengo zimene zikuchitika zambirimbiri. Mukuyenera kuti inu akuluakulu ma officials aboma amene mwangoyamba kumene ujini mwalowa kumene mbomamu, muwunikire nkhani ngati zimenezi, chifukwa anthu ambiri ali ready to bring sabotage ku boma limene lili boma la DPP. Musamalire kwambiri pamene mukuchedwa kumasankha maudindo osiyanasiyana, makamaka maminista. Muziwe kuti mbali ina kwina kuso kukuwonongeka. Pakufunika ndithu msangamsanga ma checks and balances, pakufunikira msangamsanga nduna zilumbire, komanso kuti anthu azigwira ntchito, chifukwa zulotu mmene limafika linali pa 16 itu, kusonyeza kuti chichitire zisankho zija kwathano mwezi tsopano, kusonyeza kuti boma linayenera kuti lizichita run. Boma likuyenera kuti lizitani? Lizi anthu azi, lizi anthu azilitumikira, lizigwira ntchito. Nkhani ina yofunikira kwambiri imene mukuyenera kuti muyiyang'anebe, ngakhale anthu ambiri amadana ndi chilungamo, ni nkhani ya ku immigration. Amalawi akuzunzika koopsa ni nkhani ya mapasipoti, ndipo kumene kukuli akuluakulu ena amene anachosedwanso ku immigration iko, koma tikunena pano adakagwirabe ntchito, kumalandira ndalama, kumanjoya ma benefits, kumayendera magalimoto aku immigration. Komanso pali ma deal amene ena akuluakulu akumeneko anapanga rent nyumba zosiyanasiyana, ngati mmene kulili ngati kusalima, anapanga ena rent nyumba imodzi, nyumba chipinda kumalipira 200 million. Nyumbatu kumalipira chipinda 200 million. Munayenera kuti inu aboma mupangenso machawi, muchite revisit ma contracts ngati amenewa. It's not normal kuti munthu ngamakalipire chipinda 200 million uli ku Dubai, uli kuti. Izi zimukuyenera kuti muzipange mwansangamsanga, chifukwa economy ya dziko lino sili bwino, ndalama zingobedwa, palibe chimene chimachitika, anthu amangoyikirana kumbuyo. Ujenija imachedwa Anti-Corruption Bureau simagwire, sikugwiranso ntchito muno m'Malawi. Mmayenera kuti muganizire zimenezi, komanso muganizire za bungwe limene la ija imachedwa kuti Anti-Corruption Bureau, chifukwa sikuthandiza konse. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, akane akane, alole alole, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.